ЧӀенти аьлча, вай дӀабахана болуш болу дай, хьалабогӀучарна вайна юьхькӀам болуш, дай болуш, бух болуш. Сулайманов Ахьмад вайна тӀаьхьа дитина, цо дийцарехь, оха Шарпуддис вайна иллехь хьа а олуш, бийца мохк а, мотт а бацахь, адам эх ца олу, къам олуш ду. ДӀабийца мотт болуш, къам долуш, тайпа а долуш, тукхам долуш. ТӀаккха Дала дика дина вайна, алхьамдулиллахӀи Ӏала ниӀматил ислам, Дала бусулба хуьлна вай. Бусулба хуьлначу иштта дӀабийца тайпа а долуш, хьалабогӀуш ораг тӀе ораг дайча, хьенан ораг ду аьлла, дӀа ала, муьлххачарна юьхь йолуш, генал долуш, вай мохк лар а беш, иштта дӀабахана вайн дай. Дала оцу везачу Дала декъал байла уьш. Дала цара лелийнарг цхьа кӀезиг дакъа вайга лойла. ЦӀандойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала. Дала дика дойла. ХӀара гулам а таханлерчу дийнахь хьуна ма-гарра, вай Нохчийчохь уггар хазачу меттехь ю Аргунское ущелье бохуш, и Тумкалинский район. ХӀара массо а источникашкахь а, ещё со времён Геродота йийцина меттиг ю хӀара, тӀаккха гулделла Ӏалам доккха тайпа а ду, доккхачу тайпанех цхьа тайпа а ду, ЧӀентий бу гулбелла. ТӀаккха хӀокхеран гулдалар коьрта бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вовшийн дон консолидация олу гӀазкхаша оцу оьрсийн маттахь. И консолидировать ша берш вовшахтухуш, царна барт беш вовшийн дозан а довзуьйтуш. ТӀаккха массо а шайна хета-хетачо, къаьсттина баккхийчу наха, сан хенахь болчара, оцу кегийчаьрга шайна хетарг а олуьйтуш, иштта дон цунна гулделла дара тхо. ТӀаккха тахана дукха хӀума меттехь, хӀокху меттехь баккхийчу наха дукха хьехам бира кегийчу нахана. ТӀаккха сан царна хьехам бар хӀун дара хьуна аьлча, кегийчу наха, делахь, шу таханлерчу дийнахьа майра а дара, шу шадерг а долуш дара вайн Ӏелам нах а бара, таханлерчу дийнахьа вайн кегий нах ЧӀентий тӀехь ши тӀам ца хуьлий церан, Ӏилмий, ийманий. И ши тӀам церан ца хилахь, таханлерчу дийнахь дуьнен чохь церан дӀабаха йиш яц церан, тӀом бала йиш яц церан, они не будут в полёте. Цундела аса цаьрга бинарг кхайкхам бара. Делахь, дин-м дика Ӏамадо аша, кхин а Дела реза хуьлда шуна, таханлерчу дийнахь аша Ӏамо дезарг Ӏилма дара. Вайн суна ЧӀентех лукъехьа кандидаташ, доценташ, профессораш, академикаш хила лаьара. Нагахь санна и дин, и Ӏилма цара ца Ӏамадой, таханлера цхьа тӀам боцу дон, олхазар санна дон, полётехь хир бац, и ала гӀерташ, и элира цаьрга. СагӀа а доккхуш вайн дӀабаханчарна, иштта вошах дага а долуш, вошаш дистхуьлуш, довзийтар а хуьлуш, вошах кхетарг ду аьлла, иштта йина цхьа чӀагӀо яра оха тахана, а чӀагӀо ткъа кхочуш хилла, Делан къинхетамца. Иштта дера дуккха а адам кхуза хьа а гулделла, дерриг Нохчийчуьра баккхийчара бистхуьлуш, кегийчаьрга хьехам а беш, тӀаккха бовзийтар а хуьлуш, иштта дера гулам хилла тхан тахана. ХӀара окхуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, гулама кхечу тайпанашка дӀакъастар дац яра. Цхьа отдельно тхо бу бохург яра дац, тхуна юкъахь дуккха а гергарлонаш ду тахана оццехь бистхуьлучара иза ала а эли, кхуьнан маьӀна хӀун дара хьуна аьлча, хуьлуш болу барт, иман а, беркат а шен чуьра хьан хуьлуш ду иза. Тхан тайпана юкъера зулам а ца хилийта, тхан тайпана юкъехь барт хилийта, иман а хилийта, беркат а хилийта, беркат тхоьгара дерг оха нахе а кхойкхуш, нахера дерг тхайга а кховдош, тхайн гергарлонаш чӀагӀдеш, нахаца, тхайн махкаца, тӀеихначу наха, тахана кхузахь хьаихна, кхечу пачхьалкхара нах бу кхуза тӀеихна, дӀабаханчул нохчий а бу. Тахана Чехера нах кхийти, со Францера нах кхийти, Австрера хьабаьхкина нах кхийти, Дагестанера баьхкина бу, Ингушетера баьхкина нах бу, дукха, дукха адамаш ду кхуза гулделла. Цундела яра оха бина болу гулам нахана юкъахь барт беш, тхан вовшашца йолу уьйр чӀагӀъеш барт бу хӀара. Дала, везачу Дала, цу тӀехь тхан аьтто а бойла вайн массо а вайнехан массеран. Массарна Дела элча, вай къобалш устазаш реза хуьлда, генара венарг, гергара венарг, массеран Дала зерат къобалдойла. Шайн ламаз де хаза ду. Хаза вовшийн довза а довза, хаза вовшийн деза а деза, сагӀа а кхета, сагӀа а дан. ТӀаккха массарна Дела реза хуьлда вай массарна. Буьйсекх Ӏе лууш волчун буьйсекх меттиг а ю шуна. Шорта даа а ду, мала а ду, ара гена баьхкина, дан хьошалла ду, вашалла ду. Дела реза хуьлда массарна.